Le mariage maudit. La vie d'Amina avait basculé le jour où son père, le chef du village de Mbélé, avait épousé Alika. Belle, au port altier et aux yeux froids comme la pierre, Alika avait ensorcelé le vieil homme. Personne n'osait la défier. Personne, sauf Amina. La mère d'Amina était morte en couche, et la jeune fille avait grandi sous la tendresse des femmes du village. Mais Alika détestait cet enfant qui ressemblait tant à sa défunte rivale. Elle voulait la briser. Un matin, alors qu'Amina revenait de la rivière, Zalika l'attendait sur le seuil, un sourire faux aux lèvres. « Ton père est malade. C'est toi qui vas préparer sa médecine. » Elle lui tendit une mixture noire, gluante, qui sentait la mort. Amina, méfiante, refusa. « Tu ne me tromperas pas, Alika. » La belle-mère ne dit rien. Mais cette nuit-là, le père d'Amina se réveilla en hurlant de douleur. Il mourut avant l'aube. Avec le chef enterré, Alika prit le contrôle du village. Sa première décision? Bannir Amina, l'accusant d'avoir empoisonné son propre père. « Si tu reviens, je te tue de mes mains » murmura-t-elle en lui jetant une poignée de cendre au visage. Amina, brisée, erra dans la brousse, survivant à peine. Mais la haine la gardait en vie. Des lunes passèrent. Un soir, une tempête éclata sur Mbélé. Les villageois, terrorisés, virent une silhouette sortir de la forêt. C'était Amina. Mais ce n'était plus la douce jeune fille d'autrefois. Ses yeux brillaient d'une lueur surnaturelle. Derrière elle, des ombres dansaient. Les esprits des morts qu'avait trahis Alika. « Tu as tué mon père. Tu as souillé cette terre. Aujourd'hui, c'est ton tour de payer. » Zalika rit, arrogante, jusqu'à ce que les premières flammes lèchent sa case. Le feu ne venait pas du ciel, mais de la terre. Les villageois regardèrent, impuissants, Alika se tordre de douleur alors que les flammes l'engloutissaient. Ses cris résonnèrent toute la nuit. Au matin, il ne restait d'elle qu'un bracelet en or, tordu par la chaleur. Amina, quant à elle, avait disparu. On dit que par les nuits sans lune, on peut encore l'entendre chanter près de la rivière. Et que si une belle-mère trop cruelle s'approche, l'eau se met à bouillir.